people are in a different way. But not something. They will come with another item. We have very few people coming today. It's Friday and people are not getting off. By tomorrow only, many player will be here. And there's food stall going on here. And I'll be going here right now. Who sell singju, cold drinks, and all sort of items. And here is people making volleyball ground. Hello guys. Hello guys, hello guys. Thank you for coming. Coming back to the channel. Ha? Zabia? Hello. Some people are here taking rest. Hello, Noida. Thank you. People are making line. Secretary and his team. Ipe pe ko da, ipe pe ko. I would pay pet. This is the ongoing match between the North Prayer Cell and Kishangarh. Yellow is representing Kishangarh and the orange is for North Prayer Cell. The match is going well. Both sides are equally strong. Go, go, go. Anui Zeme Delhi ge bamme sports bam lu ze aige Noida menai North Cellme volleyball ntha ze la da leume. Penui lei ze, penui ta nchokbe sau lu ze pi ze bam bau da. Pi ze bam da. Ka, sama ngam lu e. Pe dai la da. A zang ntha ta de, keleu pe la ni. Penui ka ntha dai da. Lu a. Petai ramme teilia u. Aige badminton pechia siarak le du tew lu la da. Ai ntha ram ramme la de ni. Nram gu level la chang mak kane. Anui Zeme hangge i de lei ntha bam bau da penui player. Ground ze Delhi University ground ne horoga sui ntha ra ngau lu lei ni. Lia pat dai ze football Kishangarh Cell benai Munirka Cell ntha ze la da penui. Thami sang tha lamui. Tai le ball wang da. Ne lu mak pi de tat dai da. Wa, pim ramme. Pim ramme pi la da. Pim ramme pi la da. Ngau karam lui du ngau pat da. Aige. Pelui thami sang tha la da. Line just peu le ni. Pelui a ngau pat ta ne, tew mi da pa le. Ai, pe gu channel pau pe ne angle kecham kecham nu lau le, angle kecham kecham nu ro bam da nu ya. Pam pau pe da, aine, pe gu channel pau pe. Leu di de lei i bai. Lei bui da pa. Football lei ntha lu, volleyball lei tew lu. Tak de tei mak. Pa ni football lei de ntha lu. Volleyball lei de, badminton lei de ntha lu, pa lem lei de. Pa. Ntu bai selfie ka ve na. This is the boy. No, no, it's not, this is not the boy. Okay. This is the man. Okay. Who have been clicking around, taking all the angle. And look at my face and his face. We are not from same village. Thank you so much. Welcome. Iwa, nang badminton tha ta mei? Nang zam ya ama tha mau. Kishangarh gu. Kesang sing e. Tha mana nai tha ha. Zam ya gu e. Si. Tha ke ne. Nai noi. Pe noi na ji noi. Noi. Ui, ma du lu ken ne rai na. Alam mo. Na, sang a bom tha bom na i join tu, gat ne. Sing te he, he ko. Ma te ko ne lang ka refreshment time. Red Bull ya, te wani. Lady bu. Ane gu mai gu sports. Ma da mai na. Es. Ya, so ko de. Chang ma la ha na ko ko na. Mu te mama. Chumai na temi we. Ma ne ba chuti ma kon ya be. Prepare te bi ka ko. Ani wang gai. Ting chona ka le ni ya be. If you are new to his channel, please do subscribe to her channel and leave a comment. To her, my channel. His channel, yeah. Na. Nang di to le cha. Mister Samba. Samba. Samba from Magulong. Samba the Great. Magulong ma nang du. Tamenglong district. Yes. Oh. Le chi marang chu. Nzi so mi, rom so mi. Ha? YouTuber le pale. Vlogger ka le pale. Ma. Oh. Ram na zu dolum sui da sui. Se, gulom me. Nang kelo bam gu ma da ne. Eh. Ma azai ne sin si ma kelo. Azai lung lung. Hoi. Oh. Ze i wang tha re wai. Chalo. Hello, hello. Thank you. Kai wa. Out. Six love. Seven love. Eight one. At i tengai ma ko de. Kiaran tha ba ngoi te de. Okay, sir. Hello everyone, welcome to my subscriber. Thank you. Kai mo be to re na. Kai le. These are the audience watching the match. Here is also audience. The coach boy. Temi da, temi da. Team kena tham zong lamui lei. Aize leume Manipur gene, Nagaland gene, Assam gene. Wang ze bam ta bam cham cham bam cham cham bam kada. Aina ntha me ntha lamui. Nui saram ha? Tang lei. Nang lei tang ma? Barak lo. I'm from Barak River, ko. Let the match carry on. Let me walk around. Football match is also going on here. That's the keeper. Keeping the goal awake. Sir! Zamia best player boy. Line judging. This is the hall. This is the boy. Thank you. Let me go to the food stall now. Yo. So kya hua? Eh. Eh, lo. Te mi lo. This is where the food stall is. Aina mina ramme sau ze, mâ lui ze tew ze bambe ma. Cold drink. Zo zo te la mi. Ke ke lau la re ha. Many are still yet to be sold. Kau refreshment te lau ne kau. Tak te gu mi. Sit lei. Welcome is the back. Eh, do da. Video call rang ko le. Oh, sia. Te bi mi ge do le bi. Mama. Gurgaon ne wang ko ne bai. Eh. Ko tong ko ko su. Te mi na na. This is the ground surrounding. It's very quite old. Thank you, Gurgaon Troops, for sharing the food. I'm going to enjoy. Nugoi tem ge kilo la le za, sangzin tam le la de za. Tam nia. Sangzin le ko de. Sangzin. Sangzin ne. Sangzin ne, ram zi kuma ko ai. Hai ta, hai ta chu. Morning sang. Kai, kai. Hello, bro. You're eating sweets? Ima hai. Come. New customer are coming now and then. Huh? This is local egg, okay? Local egg, yeah. Really? Thumbs up. Local egg, so it's a bit costly, but it's tasty. How much? One egg is 10 rupees. Dukandar krama, tingkum karai kra kai si te dukan nya da sui ping tame. Oh, sorry, sorry. What is here, bro? What is inside? Huh? Take out this one. Remove. Unzip. Ah. Okay. You want me to unzip? Ate, ani. Hold here. Ah. Good boy. As. Oh. Good boy. Nice shirt. Nice shirt. Take and give it. Take and give it. Oh. Neu lei tei ben ya la me. Non bo nai kisang ra, zamia mix ti wai. Nai da du la ri ma. He, tu la. I Gurgaon bo tu le. Eh, dada. Thank you long ni. Noi. The game is going on between Munirka girls and Gurgaon girls, and this is the last ball for the match. And I think this is done. Out method ti de lei. Last ball. Blue team won, that is Gurgaon over Munirka. Thank you for watching. Noida 20. Noida versus North volleyball ntha ze la da. Thami sang tha la mui puni. Noida be pi mene. Service pei pa ku da. Receive tew da kane. Ku pa lak ta da. I see the city lights all around me. Why should I bring care? Chila coming now tomorrow also. Ani, ani. Kau kai se na. Ani, ani. Oh, Noida, Noida di wai. Tu Noida, right? They are not real player, na? Nta na. These are the North player coming after the game. North team, up, up. Done. You are winning, right? This badminton. Yeah, we won one match. Come tomorrow, we will meet. You won? Yeah. Acha, who is your partner? But our opinion is a. Tell that. Thamira ba, Noida and Kishangarh. In, in. Thamira ba, thamira ba. Nice one. Yeah. Ayo. Almost, almost. The match between Munirka and Kishangarh. Daulak da, daulak da. Chai, chai, service lu chai nang da. Alarm service, continue. When did you came, Sister Lang? When did you came? Okay. Okay, okay. Good to see you. Tomorrow also coming? I don't know about tomorrow. Okay. If you can come, come again. Tomorrow more people, more matches. Today only few turn up na. So many have work, so. Where are you staying? I stay in Safdarjung. Okay, okay. Going back? Oh. Yeah, yeah, tomorrow try coming again, okay? You can also join the play also, na? Or you are going to only sing. Chalo, bye bye, going then. Almost. Lei kam da lei, dinner me. Mai gu favorite lei di ba zi. Song lo zo. Kore le. Kechum chum reu la re su mi da. Kie. Kide ma zo be. Chalo, chuma ne noi. Chuma ne noi. Aze videographer te la da, le na ki gu. Ling lu zoom de re. Lai mau. Ngam le. Last game. For the first day. Hey, bro. You want calling, ha? Nrui bam kakak bang bang la re. Sai lei. Lo ken tha gu Christmas kesang dress te mak ba da. Si. Nang lei lei sei lu da, ma di bro da, do la kuai. Tabi da, tabi da. Still winning, right? Kwa. Kau tha ho. Abang kau tha lo. Lei kani wai. Rai ma se da. Lei. Aya, le, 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 le. Kije me pere ke. Eh? Sorry. North team ze, North Cell, North Cell la le, North Cell, Jamia, Meda, Jamia North team da. 90 minutes, player hang kai. Mama, na phe we. Tala, tala. Etu karne upai nathaka hoise to. Why, why? Going to my YouTube with all my friends. Last time you might. No. Hoi, hoi. So many, so many flies, so many subscriber. Eh. Subscribe. Yeah. My YouTube channel. But your camera is good, sama. No, not good. Hau bam the. Ngau bam, ngau bam the. Pei rei. Ngai kam na na ku na. Oh my God. Ine bok ra e se. So many flying spectators also here. Zai na mi da ni. Kum da ni zai. Oh. Great master. Yeah, good evening, sir. Yes, good evening, bro. Lu ka, ribum te pe lau le pe kha bam le, lu ribum te ma dai tau le. Lai te no? Mi bung sia ni ni. Is this morning or evening? Evening. But the weather seems like morning, na? Fresh morning. Thank you. It's giving me some Thank you for speaking. Ah, so many flies. Yeah, when I speak, it will happen like that. Oh, le te te line. Yeah. Some more. Ngale pere bo le da. Ning dau la, nung pei kiki la. Mai na mo. Tau me. Lei me. Theu di de mai ma he. Theu ne. Sang dai. Mai pie ge. Chamai theu da le la re. Na theu da le. Last fight re mang nai. Da da, ya nung se. Ah, ni lam bang lo me ni. Bang lo les bo. Te chu cha. Da ka. Ye kim pui se se ta. Thank you for the offer. Si le.